Yeah, sí, escúchalo, es la Guardia Rappers, es el Mata con el Titan y el Ladis. Yeah, PWHM Records, ok. 2017. Así lo traigo donde quiera que ando, el rap fluyendo y la bocina retumbando, sonando a todo lo que da, desde NR hasta Tizapan, Tlanejinaucalpan voy haciendo rap, un poco de rap sobre la instrumental, bombo y dap cuando saco mi freestyle, también el reggae style del pequeño Titan, sobrenombre que gané desde que comencé a rapear y va, un año cantando en bares, restaurantes y camiones sobre el beat improvisando, regalando mis canciones de mi autoría y sigo todavía cantando sobre la vía y papá, suena rabia, hacemos música ya, somos varios que sacamos esto a diario, rap conciencia, rap malandro, no importa si con el rap vamos uniendo barrios. Y suena así, es lo que voy viviendo a diario, plasmado aquí con los sonidos de mi barrio. Y suena así, es lo que voy viviendo a diario, plasmado aquí con los sonidos de mi barrio. Y es que somos amantes de la escritura, la Guardia lo pone con altura, ponme una muralla y no dejes pasar a nadie que no siente esta cultura. Vamos a mantenerlo real, todos con un puño arriba por el rap, hip hop es my life. Alzamos esta vez la voz del pueblo, poniendo libertad y quitando el ego a través de mis temas. La realidad reflejo, dígame loco, filósofo, pero nadie dejará huella como este rapper sobre un foro. Pero espero no incomodar a nadie, si lo hago pues lo siento, así es como me expreso. Soy preso de la sinfonía, lo sé al terminar de hacer rap en plena luz del día. RAP, eres fe, fuerza y alegría, si no fuera por ti dime yo quién sería. Ya. Y suena así, es lo que voy viviendo a diario, plasmado aquí con los sonidos de mi barrio. Y suena así, es lo que voy viviendo a diario, plasmado aquí con los sonidos de mi barrio. A veces no sé qué es lo que pasa, mi mente no comprende pero nunca me detengo. Ya ha cambiado y bastante, también yo he comprendido que no es bueno el refugio con la droga, ya que enfocan a problemas, pero no soy ningún maldito adicto al hip hop que yo escribo, porque lo siento y es mi forma de expresión que nace del pensamiento. Y vamos sonando en el barrio con alto impacto, poniéndolo en alto con buena vibración de la música hip hop. Y como no que retumbamos, pegamos, poniendo ya en alto la Guardia, la que pega donde quiera que se encuentra, donde quiera que se encuentra. Y suena así, es lo que voy viviendo a diario, plasmado aquí con los sonidos de mi barrio. Y suena así, es lo que voy viviendo a diario, plasmado aquí con los sonidos